Bueno, ¿qué gana, Pai? Ganador de la fecha. 500 pesos y una entrada para BDM. Aplauso, por favor, aplauso, gente. Bueno, ¿y qué más, papá? Tenemos que arrancar esto urgente. Así que un beat, papá, pido un beat, 40 la ida y vuelta. y 40 ida y vuelta. Beat de Chile, guacho. Chile, ¿querés la armónica? Chile, ¿querés la ¡Quiero que armónica? reviente, guacho, ruido! 40. Cuidado para la final, guacho. A 500 pesos del premio yo me relajo. Dónenlo a un dentista porque cambian los dientes, se los bajo. Viene la Berkin con la Tecabe, se sabe guachín, te subís al ring y te fajo. Mandarina te arranco de agajos, de acá no zafan. Viene la estafa, mucha fafafa. Lo dijo una vez, el fuego asoma la garrafa. Va a explotar, no nadie zafa, todos se van a escapar. Están en mi trampera, de afuera ven la estafa. Cualquiera nos zafa, estamos acá, nunca nos fuimos. No somos una lámpara, somos disparando tiro libre, Frankie Lampard, pa. Imagínate lo que te cuento acá. Yo, vamos a rapear, me quiere acotar, se arrastra una larva. Cambio, ey tarado, que solamente se hacen pinta con faca. Pero este rapero cuando viene la final lo saca. Que dice que es una lámpara, la única manera de que no seas una lámpara porque mi luz opaca. Así que fíjate, como acá te reviento. Todos los pibes de Muñiz vieron mi conocimiento, vieron mi crecimiento. Me perdí muchos puntos de Copa Norte, por eso acá no vine a perder el tiempo. Así que fíjate, te saco con argumento. Guacho, sos desastroso, bastante peligroso, no me pongo nervioso. Saca SLR, a Cerbero, a RE. Mato a Derki, no soy mentiroso. Así que fíjate, como lo mato, sos desastroso. ¡Aplauso, gente! ¡De la vuelta, 40! La gente, este guacho con rimas atora. Viene te saca rima de cora. Fíjate cómo viene y ya se atora. Que me va a bajar los dientes, no seas imprudente que yo te arranco el tórax. Una en el pecho se atoran todas mis rimas. Guacho, para vos que te deprima. A vos se sube el ego, a mí se me sube autoestima. Fíjate, que te griten, se pongan de acuerdo. Que los gritos de mi mente no me dejan estar cuerdo. Fíjate que hago y de vos yo me acuerdo. Que vos sos muy bueno y tienes mucho argumento. Eso es lo que le gritan todos en el momento, pero te ponen enfrente de Luxer y te reviento. Fíjate, guacho, ¿quién es el momento de brillar? ¿Y quién es el momento de traer oscuridad? Ese es mi momento y te lo explico de verdad, porque es rap falso contra el rap de calidad. Yo me cuenta chistes, no te acuerdo por las voces tan bajo caíste. Te manejan voces que no existen. Te vas triste, todo te enviste, friki. Yo, fumamos creepy, loco cual hippie. No perdes el tiempo, perdes con Santiki. Estamos acá, nada de miti-miti. Guacho lata con graffiti. Entramos nosotros, monstruo, te concentro. Tengo argumentos, no soy la lámpara, soy genio que vive adentro. Cuando flotan me concentro, doy el ejemplo. Tengo hábitat, facilidad en templos. Cuerpos muertos, lo veo si los encierro. Con estructura que cierro, en la cintura fierro. Guacho, estamos cuerdos, de vos yo no me acuerdo. Machico y te achico y te quiebro el cerebro. Tiempo, aplauso, gente, para la final, guacho. Honorable jurado, con ustedes a la cuenta de 5, 4, 3, 2, 1. ¡Rebeca! 4, 3 entradas. Tirame, dale. Gente, Qué lindo dice este que sean 3 entradas del rape. Lo lindo va a ser entrar, lo feo va a ser cuando nos escapes. Ellos entramos acá, nadie estafe. No soy la Bastaper, soy el que se la clava y apaga rape. Que las voces no existen, son los gritos de todos tus fans. Que las voces en mi cabeza son cada una de mis personalidades. Luxero Sebastián, vos elegí quién querés que te gane. ¿Quién me pare? Lo que me dice esta pibe tiene personalidades. En una Cobán y la otra detective. Es el Herro Santique o el verdugo de Santiago, Leonel Rodríguez. No me impide. Ellos
guacho meto el gol. Vos andate para el home, que soy Cobani detective, el jefe Gorgon y Sherlock Holmes. Así que fíjate, quién es detective, quién mete el gol, quién se cree tan bueno pero no tiene de nivel en el gol. Yo de serio te voy a decir, te vas a resolver, vos vas a perder. Sos Gorgon y vas a la tienda de Apu y te dicen pronto vas a volver. Vas a perder, vas a querer otra vez. Te gané y fue, guacho, ¿cuál fue? ¿Cuál fue? Te lo digo en el juego, que yo no vuelvo, vos volvés al cabo para la final y te gano de nuevo. Fíjate cómo es el juego, porque este rapero que se deprima, yo estoy en la cima, en el fierro cintura, en la cabeza rima. Lo que le entiende este guacho bocón. Réplica. Corta bigote. bigote, muchacho, por favor. Macho que se pura, loco, dale, pa. Me gusta rapear bien y nunca hacer cartel de estos pibes que se matan por una mujer. A mí eso no me gusta, pero yo no hago cartel. No me va a ganar un rocho que tiene más gritos que nivel. Habla de la mujer, mira que tan bajo que cae y se miente. Vengo a la cabo más caótico que siempre. Guacho hater, me ganan, venga de a 20. No te tengo que ganar a vos. 5 copes seguidas a la final, acá vos me sacas a mí, ¿no? Cállate, no le pegas, si le gano no se queje. En caos los puntos vitales te los arranco del medio el eje. Así que fíjate, no te quejes, guacho, es queje. Voy a ser tu jefe. Yo de serio te voy a decir una cosa friki. Gana el Santiki, en el eje de vitales no sé qué. No te agrada el purgatorio de Derky City. Nombras con P que no fuiste y nunca la ganaste y es lo más triste. Ay, que dice guacho friki, que me va a ganar el Santiki, que ese es supuestamente el mejor de la city. Ay, cagaste perro, no te llevas plata porque no dijiste miti miti. Me la llevo en tora, guacho friki. No le dije miti miti, guacha rata. Te dije voy desbordando por la izquierda, corte Juan Mata. Son todas ratas, busco plata. Vos perro Pluto y en los platos llena de comida Satan. Que no le pega, en serio piensa que a mí me mata. Que dice Juan Mata, mata a Juan acá por gata. Piensa que el bueno no se escapa. Que piensa que rapa, miren, le tiemblan las patas. Yo de serio te voy a decir, mira Molivero, a este gato lo supero, después lo nivelo, ni veo en el cielo. Yo no soy un gato, de los felinos estoy en más arriba, de la pirámide de que vos ves en el cielo. Ey, solamente que es un rati, esta final me la llevé gratis. En la punta de la pirámide tu papi Illuminati. Fíjate cómo lo hago, llevo gratis. Rapero que no puede si es un rati. Cuando aparece te cabe crew, el Luxer tiembla. Vos soy Illuminati, yo soy el que Illuminati niebla. Guacho tiembla, te traigo guerra, te quiebro las piernas. Guacho vengan acá que nadie se acerca, cerda. Ey, es un rapero que queda out, solamente que se va para su house, quedo out. Luxer tiembla, te estaba midiendo un gancho, queda knockout. Así que fíjate quién te hace el uppercut. Mi estilo tétrico tiene un poco de léxico. Yo no te hice knockout porque estás parado, pero referí dijo knockout técnico. Nos fuimos, tengo acote de convulsiones medio epiléptico. Flaco raquítico, lo ves en léxico. Ey, mejor que LR, voy a hacer la venganza del Ferre. Dijeron knockout técnico, lo vieron a SLR. Tiró la toalla RE, mejor que se aferre a Ey, vas a hacer venganza por Ferre, hace venganza por el tranquilo, que el Santiki vive con Cervero y RATR. Guacho, no me moleste, querés que lo encierre, nombrar mi rancho para tener estructura y contenido, se fuere. Lo cago a gancho, rapero que es un pancho. ATR, caos a toda rima, Derquisite a todo rancho, porque solo le gritan ellos. Fíjate quién es el destello, quién te gana, vos plebeyo. Derquisite ATR, pedazo de bobo, ATR a todo ritmo, y Luxer ATR al ritmo de todos. Tengo un modo, te clavo todos los bombos en el bombo quilombo. En el bombo quilombo no te gano por apodo, al ritmo de todos los rapas, no de el que los rapa, le gritan todo. Capaz que se me escapa una al modo, pero en los otros vos te entierro en el lodo. Patada en el chope, del norte a los parta. Me ganas con tu apodo, yo te gano con el nombre, el apellido no hace falta. Imagínate lo que te cuento, tomamos coca con falopa, mi ropa no falta. Guachos no compran plata. Ey, solamente que LR, dije que acá venzo al Ferre, o que vengo al Ferre. Es verdad, ese es LR, lo conocen todo, a tu apellido no solo conocen SLR. Hay que le gritan todo, mejor que se aferre, que de mí se recuerde. Entra mi clica y la flipo, a este guacho lo destripo. Habla de Ferre, una vez le pedí a ese equipo. Tanto habla de él, ande dale un pico. Dame, no te voy a quebrar el hocico, a todo te triplico. Mejor que se aferre, es verdad, nombrémoslo al Ferre. Vengo, le doy un abrazo, guachín, mate SLR. Así que fíjate, como son mi acoso volátil. Para vos, perro, que la
lo llevo gratis. ¡Tiempo! ¡Aplausos, gente! Ahora sí, por favor, ayúdame a contar la cuenta del 5, 4, 3.